Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ахәыҷқәа рыхьчара амш аҽны Аҟәа еиҿкааны еиуеиԥшым арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Аԥснытәи аусхкырацәатә коллеџь аушьҭымҭацәа уажәнатә русурҭа ҭыԥқәа рыԥшаахьеит. Шәача имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны амилаҭ библиотекаҟны еиҿкаан аконференциа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуеит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура рымшқәа. Аҳәынҭқарра Ахада идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистр Радмила Дзагоева зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәа иҵегьы аизааигәатәра, ҳажәларқәа реилибакаара иазкуп. Ҳара акультура аганахьала аԥышәеимдара излаҳалшо ала ҳацхраауеит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистр Радмила Дзагоева иазгәалҭеит, ҳажәларқәа еидызкыло шырацәоу, ҳлахьынҵа шеиԥшу. Аахыҵ Уаԥстәыла Аԥсни ркультуратә усбарҭақәа русеицура арҭбаара ргәы ишҭоу. Рашәарамза 1 ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш ауп. Ахәыҷқәа, ахәыҷра адунеи ианымсыц аӡәгьы дыҟам, уи зегь раасҭа иссиру, алакә иаҩызоу аамҭоуп. Аныҳәа аҭоурых атәы ҳазааҭгылозар, иара аԥҵан ахәыҷқәа аибашьра рацәыхьчареи урҭ рзинқәа рыхьчареи хықәкыс иҟаҵаны. Ари амш адунеи 50 тәыла рҿынӡа иазгәарҭоит. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы изызҳауа аҿар рыхьчара зегь раԥхьа идыргыло ус нагӡатәуп. Дарбан хәыҷызаалак идыруазароуп дшыхьчоу, бзиа дшырбо. Ахәыҷқәа рыхьчара амш Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Ахәыҷқәа роуп ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш. Зегьы ирзеиӷьасшьоит рыԥсҭазаара гәырӷьарыла иҭәызарц, аԥхынтәи рыԥсшьара мшқәа лахҿыхрала ирхыргарц. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аҭаацәа рааԥсаразы, абиԥара еиҵбыра ирырҭо ахылаԥшразы. Ишәҭлааит Аԥсынра азы, иахьыҟам ари атәылаҿы ҩнаҭацыԥхьаӡа ахәыҷы ччабжь ҩныҩлааит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ахәыҷқәа рыхьчара амш азы адныҳәалара ҟаиҵеит. Ҳара аиҳабацәа ҳзы дарбанзаалак ахәыҷы иччабжь, игәырӷьабжь, игәабзиара, иҭынч ԥсҭазаара, абаҩхатәра аарԥшразы алшарақәа раԥҵара зегьы ирыцкуп. Ҳара иаҳҭахуп ҳтәылаҿы ахәыҷы идҳәалоу апроблемақәа зегьы қәҿиарала рыӡбара алыршахарц. Ахәыҷқәа рыхьчара амш азы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ахәыҷтәы поликлиника даҭааит, игәеиҭеит аҳақьым ахәыҷы дышидикыло, драцәажәеит ахәыҷы иҭаацәа. Еиликааит уадаҩрақәас иҟоу. Ақалақьтә поликлиника апедиатр Есма Гәниаԥҳа илҳәеит мышкы 30-15-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа шлыдылкыло. Еиқәылыԥхьаӡеит ахәыҷқәа еиҳа ихҭазкуа ачымазарақәа. Аминистр дазҿлымҳан аполиклиника аусураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа. Ахәышәтәырҭа ахаҭарнак иазгәалҭеит апациентцәа ахәыҷқәа рыдкыларазы зегь рыла ишеиқәшәо, аха акадрқәа рзымхара апроблема шыҟоу. Аԥснытәи аусхкырацәатә коллеџь аҿы сынтәа зҵара хзыркәшо аушьҭымҭацәа уажәнатә русурҭа ҭыԥқәа рыԥшаахьеит. Ари иаанагоит ахәыҟаҵаҩ изанааҭ есымша азҿлымҳара шамоу, еиҳараӡакгьы аԥхынтәи асезон аламҭалазы. Ахәыҷы изинқәеи ауаҩы изинқәеи рыхьчара знапы ианҵоу Мактина Џьынџьал-ԥҳаи Анас Кьышьмариа-ԥҳаи аҭааит ареспубликатә хәыҷтәы реабилитациатә центр. Дара иазгәарҭеит ари амш даҽазныкгьы ишаҳгәаланаршәо ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара, рыхӡыӡаара еснагь ишаҭаху. Ирыдырныҳәалеит ахәыҷқәа ари амш. Абжьаратәқәа рыхьчара амш иазкуп, убри аҟынтә ауаҩы изинхьчара аппарат аиҳабы Анас Кьышьмариеи сареи ҳаҭааит ареабилитациатә центр, Аҟәатәи ацентр. Ари ацентр ҳзаҭааз ирыдаҳныҳәаларц ахәыҷқәеи иара аусзуҩцәеи, избан акәзар, дара есыҽны ахәыҷқәа рзин, агәабзиара аганахьала рзин ахьчара иадгылоуп, дара есыҽны аус руеит, уаҵәтәи рԥеиԥш реиԥш иаҳа ибзиахарц, ргәабзиара бзиахарц, аҵара рызҵарц, нас абри ажәлар зегьы ирылагыланы аус рурц, аҳәынҭқарра дыргылаларц. Сганахьала ирыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны жәлар иқәынхо ахәыҷқәа зегьы рхәыҷра аччара ацзарц, агәабзиара рымазарц, насгьы ирымазарц адуцәа, дара бзиа збо, рзинқәа зыхьчо, рыԥсҭазаараҿы агәыҳалалреи аччареи рзаазго ирацәаны ауаа рыдгыларц еснагь. Аԥснытәи аусхкыратә коллеџь аҿы сынтәа зҵара хзыркәшо аушьҭымҭацәа уажәнатә русурҭа ҭыԥқәа рыԥшаахьеит. Ари иаанагоит иҭахуҟаҵаҩ изанааҭ есымша азҿлымҳара шамоу, еиҳараӡакгьы аԥхынтәи асезон аламҭалаз. Аԥснытәи аусхкыратә коллеџь аҿы аҵара рҵоит 140-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Сынтәа рҵара хдыркәшоит 66-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ зегьы ахәыҟаҵаҩи ачысҟаҵаҩи рзанааҭала иалго роуп. Ҩышықәса ирылагӡаны ари аколлеџь аҿы идырҵо рацәоуп, аҳәызба акышьа инаркны афатә арԥшӡара аҟынӡа. Аԥышәара аҽны аушьҭымҭацәа аколлеџь ахҿиаҩраҿы афатәқәа ҟарҵоит. Анаҩс арҵаҩцәа ирзеиҭарҳәоит ачыс аҟаҵара иаҵоу амаӡақәа. Алим Инаԥшьба иаԥхьаҟатәи иԥсҭазаара зегьы ахәыҟаҵаҩ изанааҭ иадиҳәалар иҭахуп. Ачысҟаҵара абзиабара изыркыз ианду лоуп. Сгәаԥхоит афатә аҵара. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аресторан «Маэстро» аус ахьызуаз, арҵаҩцәа исымаз ишеибзиақәан. Исдырҵаз алоуп иахьа аус злазуа. Уара зны арахь аҵара уҭалаанӡа «Маэстроҿы» аус ууозма? Ааи, практика сахысуан, нас арахь аҵара салагеит, сдиплом исырӷәӷәарц азыҳәаны. Нас исырӷәӷәеит, салгоит уажәы ԥшӡала, и аусура салагоит. Схатәы аасыртыр сҭахуп. Иазгәаҭатәуп ахәыҟаҵаҩ изанааҭ Аԥсны азҿлымҳара шамоу, еиҳарак аԥхынтә сезон анааигәахо азы. Сынтәа зҵара хзыркәшо аушьҭымҭацәа русурҭа ҭыԥқәа рыԥшаахьеит. Абарҭ иалгоз зегьы ус руеит иахьа. Ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ыҟоумзар, зегь аусура руеит, абри иахьа ишаалгаз еиԥш, аусура ицоит рызегьы. Абри асезон анҵәалакгьы, абри ашықәс ҿыц ҳанҭалоунӡагьы иааныркылоит. Нас абри ҭара ҳаԥхьаҟа сентиабрнӡагьы ианоурмышьҭуа ыҟоуп убас. Мчыбжьык ахы инаркны аҵыхәанӡа 20-ҩык инареиҳаны иааихьеит аусура иргаразы. Ҳара иҳалшаӡом. Ҳара иҳалшоит, аха иҳамаӡам уиаҟара условиа, иҵегь аиҵыхра. Иаҭахуп, ирацәаҩны аусуцәа аҭахуп. Лабораториагьы акоуп ишәымоу? Аиеи, алабораториагьы ҳзымоуп, аудиториақәагьы ҳазхом, иҵегь ҳаиҵыҵыр бзиоуп, ҳаиҿеиҵаҳхыр ҳҭахуп иҵегьы. Аԥснытәи аусхкыратә коллеџь аҿы аус руеит аԥышәа змоу аспециалистцәа. Арахь аҵара рҵарц иаауа астудентцәа алшара рымоуп ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа рыла афатә ҟаҵашьа аҵара. ООН аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан аколлеџь алабораториа, иара убасгьы ауадақәа ремонт рызун. Атуризм ахьырҿио аҳәынҭқарраҿы даара ихымԥадатәиуп аусхкыратә коллеџь иазыҟанаҵо аспециалистцәа ҳәа азгәалҭеит аҵара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Угәы иахәаратәы иҟоуп, абра Урысиақәа ҳанрыхәаԥшуа, ԥыхьа атәым милаҭ ракәын иҟаз, уи ҳәарада, уи нас, аха уажәы аԥсуаагьы даараӡа ирацәахеит. Ну, еиҳа еилыркаауа иалагеит абри рыԥсҭазаараҿы еиҳа ахархәара шамоу, еиҳа ишрыцхраауа аԥсҭазаара аҟны. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аусхкыратә коллеџь иҭало ирымоуп алшара ахәыҟаҵаҩ, акондитер, абармен уҳәа азанааҭқәа рыла аҵараҵара латәаратәи, латәарадатәи аҟәшақәа рыла. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Шәача имҩаԥысуеит ашәҟәы, акультура, аҵарадырра, аинновациақәа захьӡу абыжьбатәи жәларбжьаратәи апрофессионалтә форум. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Иван Папаскир ихьыӡ зху амилаҭ библиотекаҿы еиҿкаан анҭыҵтәи апрофессионалтә конференциа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апрофессионалтә конференциа алахәылацәа аконцерттә программала ирԥылеит аусмҩаԥгатә харҭәаан ашәаҳәареи акәашареи рыла. Библиотека аҿиара шымҩаԥысуа, иалагало атехнологиа ҿыцқәа абиблиотека аус ахьынӡадырманшәало ҳәа ажәахә ҟаҵан. Убас иазгәаҭан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҩ-газеҭк ацифровка шрызуз, 2000 шықәса раахыс абиблиотекаҿы шьаҿа-шьаҿала ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа рахь аиасра иаҿуп. Иахьа сара сколлектив ала сыҽхәоит, избанзар иахьа ихарҭәаан електронтә версиа каталог ҳамоуп. Иара ус аколлекциақәагьы ҳрылагеит, ацифровка ҳалагеит, агазеҭ «Аԥсны», «Советская Абхазия» ацифровка ҳзаҳаухьеит. Уажәшьҭа аԥхьатәи ашәҟәқәа рыла ацифровка ҳалагоит, хәыҷ-хәыҷы ихарҭәаауа, Хьыӡла Аԥсны акьыԥхь цәырҵижьҭеи 39 000 хәыҷык инацҵаны иреиҳауп хыԥхьаӡара рыла иҭыҵыз. Атиражқәа уи рацәоуп, аха 39 000 хьӡы змоу роуп иҭыҵхьоу. Урҭ рызегьы ацифровка азаҳауроуп. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны апрофессионалцәа 55-ҩык Аԥсны иаҭааз рԥышәеи рдыррақәеи рымардоит ҳтәыла абиблиотека аусзуҩцәа. Аԥсны абиблиотека аус аҿиараҟны рлагала рацәоуп аурыс коллегацәа ҳәа азгәаҭан аусмҩаԥгатә аҿы. Ҳаамҭа иақәшәо абжьгарақәа роуреи урҭ рыдкылареи еснагь ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Борис Ҷолариа. Абри Иаков Леонидович, уҳәар ауеит, иахьа адунеиаҿ дахьырзымдыруагьы ыҟаӡам, специалист дуӡӡоуп, адоктор технических наук. Иара иоуп аԥхьа, абри Урыстәыла иахьынӡанаӡааӡо аԥхьатәи программный продукт Ирбис, абиблиотекатә программа ҟазҵаз иара иоуп. Убри иманы даауеит, есышықәса ҳаизигоит апрофессионалцәа, есышықәса ҿыцқәа, обновлениеқәа иҟоу ҳзеиҭарҳәоит, иахьа аҿиара ҳаҿуп, аҽырҭбаара ҳаҿуп, адырра раҳара ҳаҿуп. Абиблиотека аус знапы алаку ажәахәқәа ҟарҵеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Сейчас очень важно вопрос авторского права, особенно. Почему? Потому что в цифровую эпоху меняются многие подходы, которые раньше, ну, как бы были не свойственны этому процессу. Сюда относится не только защита авторского права, защита интеллектуальной собственности, патентное право и так далее. Когда пошла активная цифровизация, когда пошла цифровая печать, когда пошло огромное количество оцифрованных коллекций и так далее, конечно, резко встал вопрос о правовой защите, в первую очередь правообладателей, но при этом важно сохранить еще интересы и читателей, и пользователей, ученых. Поэтому в конце, фактически последние вот 10 лет, в законодательстве в Соединенных Штатах, в Европе и в нашей стране были сделаны определенные изменения. Урыстәылатәи амилаҭтә библиотека ахьӡала Аԥсны амилаҭтә библиотека аԥсуа ԥшьашәҟәы ахҩыла ҳамҭас иарҭеит. Иара убас Калугатәи абиблиотека ахьӡала аинвалидцәа рзы алитература ҳбиблиотека хада иаҭан. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, рашәарамза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 13-18, аҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.